Hoca Nastradin adına uşak başçasında gagauz dili üürenmesinä büük önem veriler. Gagauz avtonomiyasının 28-inci yıldönümü yortusu da gagauz dilindä geçti. Uşaklar terbiedicilärlän barabar annattılar şiirleri, çaldılar türküleri, gösterdilär gagauz halk oyunnarını hem fıkralarını. Tertipli evlerini, donaklı küülerini, ne kıvrak kasabalar Gagauziyada var. Yortuya teklif edilmiş yazıcı hem akademik Todur Zanet hazırlayannara hem zalda bulunannara danıştı hem şükür etti uşakları hem Hoca Nastradin uşak başçasının zaametçilerini gagauz dilini üüretmesi hem gagauzluu terbietmesi için. Pek sıcak, var nicä demää, pek haşlak. Pek ne mutlu cannarına, pek islää hazırlanmışlar. Belli, ani terbiedici Natalya İlinçna uşakları islää terbieder, hem dä duyulêr, ani uşakların arasında hem terbiedicinin arasında var baalantı. Uşaklar ona inanêr, o da uşakları. Onun için pek gözäl. Sevinerim, ani uşaklarda yoktu teatrlık. Annêêrsın, ani maasuz. Onnar gösterdilär sţena, sţenanın içindä oglanı çaldılar, o kızçaaz oglanın, Länkanın obrazında oglan, super oglandı. Onun için kutlêêrım hem dä pek isteerim, ani Allah arasında hepsi uşak başçalarında bölä gözäl sıralar olsun. Terbietmää uşaklarda patriotluk duygularını büünkü gündä bu iş büün bulunêr en önemli prinţiplerin arasında uşakları terbietmäk proţesindä, nışannadı uşak başçasının başı Veronika Kazak. Детки такие были молодцы. Uşaklar kendi becermeklerini üüsek uurda gösterdilär, çaldılar türkü, oyun oynadılar. Biz pek istärdik kurmaa uşaklara yortulu bir atmosfera, ki onnar duysunnar, ani Gagauziyada yaşêêrlar hem gagauz dilini üürenerlär. Biz isteeriz, ki onnar bu duyguları her zaman üreklerindä taşısınnar. Что они изучают гагаузский язык. Yortunun sonunda Todur Zanet baaşladı uşak başçasına eni Aya Mariya kiyadını, peet toplumunu hem Ana sözü gazetasını. Uşaklar da brakmadılar musaafiri baaşışsız. Onnardan o kabletti kendi ellerinnän yapılan Gagauziya bayraanı. Alöna Terzi, Födor Çakus, Artöm Topal, GRT Haberlär.